Naeng laho tu dia hamu, Oma? Ah, ndang na naeng tu dia. Naeng kaluar do satongkin dohot calon bapakmu on. Adong naeng situhoron, manorang angka gorengan dohot jus. Asa unang koring-koring. Ai marhua do muse roba i on? Sai godang sungkun-sungkunna. Naeng tu dia, naeng tu dia. Ba naeng manuci timba ho loak. Ai aha do on? Masuk ma naeng tu bagas. Adong sipesanonmu, boru? Asa nituhor sekalian. Oh, jalo ma. Asa ituhor hami. Au ndang siallangon nian. On do ma handphonehon, nga sega-sega ni. Ah, naeng manonton video pe iba. Ndang boi be. Naeng mangido ibelanjoi ho ate. Jalo ma jalo. Helikopter, mobil, jabu, sude ma jaloi. Leanonna di. Hatop ma, request ma, request. Boha do nate, Oma? Sega hian ni. Ah, malas sian au. Oh. Sabar ma jo, Inang, ndang adong dope hepeng ni Oma. Ai boto ho kan, so na adong pancarianta. Ah. Tenang ma ho, nituhor pe sekalian, boru. Biar bapak yang memikirkan itu. Anda tenang saja. Toe ma, ndang pola marsak ho ala ni i. Godang hape sian marserak. Tinggal mamillit do hita. Manang dohot ma ho kaluar? Asing puang sadari on. Hera na lemas perasaanku. Gabe lebih aktif imana sian au, puang. Boi do hape lemas ho. Boi do tong bah. Alana akhir-akhir on gabe lam malu do halak on mangkatai sian au. Asing. Na ingkon gabe marguru nama iba tu halak on, naeng na rohangku do sipata. Makana unang sepele ho, unang serep ho ala ho sibolis, singa ho na pir. Sipata angka manisia, manisia on, kreatif do sian ho, asa boto ho. Sipata ho do ingkon marguru tu halak on. Ile ho pe hera na mulai sibolis do hubereng bah. Nga mulai asing-asing ho mangkatai hubereng. Mungkin ala serak rapi hita. Ho kan memberikan pengaruh buruk do tu sude jolma. Termasuk ma tu iba tong. Allang ma ate, cuci tangan do ma i on. Inum ma jo vitaminmu asa songon na segar ho. Hera na kurang darah do ho hubereng. Agak pucak-pucak bohim bah. Lipstikmu pe hera na hurang merah. Ima ra i, manginum vitamin ma jo au, ah, songon na gale perasaanku. Hurang olahraga do ra au parpudi on. Ale jago do bayo on. Tong do annon monang on, i do bingung iba. Heran au bah. Molo ndang keberatan memang hallet ni oma i manuhorhon handphonehku, ba ituhor pe taho. Na penting au ndang na mamaksa au da, Oma. I do sonari do bah, ndang na manjalo iba. Tu oma do au mangkatai. Na inisiatif sendiri do hallet ni oma i naeng manuhor handphonehku. Gabe tong cuek boru na tu au, puang.